Íba nize baze elómdar óiyaré de asé, zaha honnánot mazé cámil óiye dé. Íba nize baze hoói no fare. Añára Arkanor mazé ehón zibá niki ehón freedom fighter ARSA Alikin asé, híbare be sóke no dekó fán gorí ar de asé. Mitinor mazé, mojlisor mazé manúic hodún muntu tiya goré aré, Arkan loibolla de asé, hotábattára hoódde inor mazé ki nofál sóna iyér báfi sóna iya. Añárar elómdar íba nize baze dabi gorédde, añárattú bicí elómdar asé hoiyaré. Nize baze de asé, íba maincór, ofor maincóre dawot der, elómdar bicí asé buli hoiyaré. Ziyán mazé dawot der, ciyán mazé de asé íba dawot diya foitto de ehón ARSA Alikinor héçaçet mazé zaiyaré. Añárattú ehón Arkan luwa forer hoiyaré de asé. ARSA Alikinor muntu loiyaré, koumoré dawot diya foitto de hén thaimot mazé yad asé. Tuñí dawot dódde añárar kutbazu gaat dóiya, eggúa kutbazu. Tuáñr nam de no hoó. Kutbazu lidar, kutbazu lidar bái, hén hoór de kutbazu gaat diyó. Kutbazu lidar, USR lidar kutbazu gaat diyó, diyó, ar ki hoiyó, nam de hoó na asól tuáñttú. Nam de no hoó. Lidar bicí asé buli hoór, fonnala, elómdar bicí asé buli hoór, yíanor mazé de asé. Iblik hásil gorí fari añárar elómdar Arkan loibo hén hoódde yíanor mazé. Honda háttú kíle Arkan loiba de. Zibáir duara, ARSA Alikinor duara maikor hórol dóri farodde yían de asé, cúkuriya ada gorán accíl de foila cúrur mazé ARSA Alikinoré. Arkanor bútore ARSA Alikin zodi e cómot mazé no tákito, tuáñra Arkanor nam keéngorí dórita? Arkanor bútore ARSA Alikin zodi no tákito, Arkanor nam hon torikale dóitta diya? Keén hoitá de? Añárattú nizorgún nize hoóde laçi dóri luwa foitto. Tuñí de nize no tíyor muntu lidar buli hoiyaré, juddo jahad goríbolla añí foila cúrut añí así, añár fúañti honnúa zaiba? Añí tuáñrar lidari goijjúm, añí de asé tuáñrar mazigiri goijjúm, añí de asé muntu foila cúrut tíyaiyum, añí muntu za asé, añí zoiya así, añár fúañti honnúa honnúa zaiba? Hén hoiyaré tuñí nize baze honó no tíyaiba de yían eccót mazé eccót añára beggúne no hoi fari. Tuñí honómottiya mitinor mazé hoóito yar de asé, hailla binna tuñí gúmottú uçiyaré, hé, tuáñr sóori mazé tuñí zaiba goi, baade mitin goijjé hé durot fúrai giyé goi. Te Arkanor mazé zibáye ham gorér, híbaré muntu diyaré zodi tuáñra mitin no goródde óile, e mitin inor honó faida nái. E mitin inor honó notija nái. Kiyólla mitin inor mazé muntu honikka manúic nái diwa. Honó uggúa muntu lidar nái. Tuáñr gá tuñí hórol dóriyaré de asé, Arkanor sónna dóriyaré, Arkanor bac loiyaré de asé, jahad goittó za foribó hoiyaré. Tuñí nize baze muntu no tíyaiyaré ar zonoré dawot dór, híte zar no zar. Zar náki no zar, hítar ki torika asé, hítar fore ki daitto asé. Maikor hórol dóri zetún hoiyé hétun fúrai giyé goi, hítare de asé ar honikka rukó óiya nái. Zor né náki no zor, tuñí hoói no faro, tuñí zaiba né náki no zaiba, tuñí hoói faro. Ende bilot mazé goru eri diya fán gorí aré maikor hórol dóri mitinor mazé hoói aré giyé goi, zetún hoiyé hétun. Nizor dec de asé, nize luwa foribó, hínor lidar hoçé, foila cúrur mazé tuñí tíyaiyaré de asé. Añí zaiyum, añár fúañti honnúa honnúa zaiba hoó. Tuáñra zaiba né? Añí lidar buli hoó. ARSA Alikinor tuáñrttú gom no lagedde, tuñí namó no dórór, kessú no dórór. Kiyá montor nam dóri Arkanor bac loi farodde, ARSA Arkanor duara bac loi farodde yián de asé, nize nize ekrar no gorór. Kiyólla buli hoilé, ARSA Arkan uiththé de, tuáñrar de sókor mazé sáta uijjé hon goródde tuáñra. ARSA Arkan uiththé de 2016 lóti. Híyar age añárar 70 bosór lóti zalaiyé de híin dóri, báfi sinti ailé, honó uggúa lidar honó uçí no fare. ARSA Arkane de asé ya. E sula ibár mazé zodi ARSA Arkan no táito, Arkanor nam uddá dóra no foitto de yián de asé, Rohingyar beci elomdar asé hoódde, hítara de asé. Ya maikor hórol dóri farodde, cúkuriya, foila cúrut ARSA Arkanor cúkuriya adai goríyaré. Tuáñrattú de asé Arkanor hotábattá hoón accíl de hén, zahán mazé aziya alok gorí gorí, alok gorí gorí, hotábattá hoódde, fathi baniyum, añárattú zaa foribó, córom aiyón sa begairot ókkol. Añárattú hoóde zaa foribó, jihad goitté zaa foribó. Muúntu foila cúrut mazé tui, aññí zaiyum hoiyóre añár fúañti zabi né tui? Há? Tui de nize baze zoiya no. Ó elomdar kut bazu gad doiya, tuáñr nam ki nam? Go to Arkan hoiyóre lekí diyé de dahá zar. Go to Arkan, hoçé zaite añáre, go to Arkan. Há, nize baze muúntu no tíyaiyaré. Hé durot mazé toóna. Aññí muúntu tíyaiyum, aññí lidar. Añár fúañti honnúa aibá hoóde, honikka dabi no gorór. Há? Nize baze aññí uggúa koumor lidar buli hoiyaré de asé. Koum hoilé mottor, añára hóraf eri. Lidar buli hoi dabi goródde, córom aiyón sa. ARSA Arkanor yían mazé zaiyaré, eçe hattú zaiyaré, dawot dita koumoré. Ói añárattú beggúnottú ARSA Arkanor fúañti zai, añára beggún zaiyum, hon hon zaibálla tuáñra toiyar asó. Át tulo. Aññíyo zaiyum, aññí nizeyó zaiyum. Toi ítara de asé, tarare muúntu di, añára de asé, añára Arkan loibolla kucíc gorí. Mocora híyanor mazé diya foitto de héçe, há? Añárattú hoóde nizorgún nize mari luwa foribó. Há, hoiyaré de asé, dawot dodde, mazi hoçé inor, lidar hoçé. Allaye zeénan maincóre lidar no tiya gora. Inor ate kinare ido nai. Lidar hoçé inor. Lidar de beggún maru ókkol, koum besai ókkol. Há? Besa zoi ókkol. Bormattú foicá háiyaré de asé. Edún edún obohoron goríya toiyar goijjé Arkanor mazé. Ki Bangladecor mazé. Bormattú foicá aní. Yar agottú Mastor Dil Muhammode hoiyé de no ni? Añárar hotá no fúnile, óde óde maincé obohoron goríbo. Añára zeén hoói no solile, maincé obohoron goríbo. Híinor fathi eri tuñí óde óde. Há? Mastor Dil Muhammode ziyán hoiyé yían óiye no ni óde óde? Añárar hotá no manile, obohoron goríbo, kúnakuni goríbo, baade añáráre hoói no faribá, daitto loi no faribá. Ín hoói ki fare? Kiyá, ín tarár de asé banaiya gula de tolla. Mastor Dil Muhammod nize baze declare gorí, yiántu maddí mace iya goille goi de ni. Kiyá hoiye, ítarar hotá no manile, hoda añára hoi no fari, obohoron goribo maince, ín de asé añára bon goijjí, bon gorí baade de asé, yián de asé añárar fiçóttu duin noddam hoiyaré de asé, e Dil Muhammod de iya goille goi. Ar uggwá tui kutba zugar diyaré go to Arkan buli hoiyaré aiccó diya. Bac lodde falla. Ore habosor mazé lekíyaré baade agottí fori foriyaré fúnor. Ya Dil Muhammod diyan hotá ziyán hoiyé yián óde óiye ni. Maincé obohoron goille, kúnakuni goille, añáráre no hoiyó. Añárar uzu no óile, montor añára nila nila goríyum, obohoron goijjum, kúnakuni goijjum, Mastor Dil Muhammod diyan nize baze hoiyé ni. Tiyá de óde kúnakuni, obohoron beggún goró kiyólla. Kiyólla ítara nize baze hoi fare hín de asé manúic taráttu toiyar goijjé asé de tolla. Tarár uzu zettór no gaile mottor, hítara de asé obohoron kúnakuni tará hín de asé sári de gele. Sári do, hono osubida nai. Keén hono añára nize baze hoidde no to. Tará nize baze, Dil Muhammod de nize baze nizor muk hoiyaré giyé goi. Añára zeén hoiyar no goille mottor añárar fiçóttu amot hóraf no óiyo. Tuáñra de asé obohoron goribo, kúnakuni goribo, ín añára bon goijjí. Tuáñra bon gorí faro de yián de asé. Bonno gorí ar amot sári ika dor, híyan de asé tuáñrar ham de tolla ni. Tuáñrar hókum de tolla ni. Tuáñrar hókum ín de asé luhai ká tákito, zahari bari gorí bolo. Tuáñrar zodi sóiyi hamot dóile, tuáñra goró. Allaye tuáñrar zodi sóiyi rastar mazé loi zaito mone loi zaibo. Ar zodi tuáñrar de asé dóngco goitto mone dóngco óibo, tuáñra zodi koumore zulum goró, inde zahari bari koumore fúna diye dhikela goríyare, zahari bari, kúna-kúni goijjum, goríbo, óibo, añára bon goijjum, falana dosana beggún hoiyé zenila, hoiyé nila, o ze mastor Dil Mahmud de hoiyé noni. Ya, yián to maddi maci goille goi, mastor Dil Mahmud de kúna-kúni sári diyare. Kein tara to manúic banaiya asé to iín. Iín hoi fare, hono ken goille ken óibo de, añárar hotá no manile mottor añárar de asé, tarare hókum diyum. Añárar hotá manile hókum de asé, bon goijjum. Ítarare bon goijjum, hoi dibo. Goró na, Allaye tuáñrare bol diye, cókti diye, mozlum Rohingyare bon goró, goró, zulum goró. Hono osubida nai.